Nos a logra di firma un akuerdo atrobe di koperashon entre Aruba i gobièrnu di Hulanda pa lokual ta trata e organisashon di FDA. Nos tin fondonan di Hulanda i Aruba den FDA i kada bes ku nos yega na un sierto fase tin un proseso kaminda Aruba i Hulanda ta sinta huntu pa wak kon leu nos a yega ku utilisashon di e fondonan i ku kuantu tin bes nos tin ku prolongá e akuerdo di koperashon pa lokual ta trata FDA pa por utilisá e tur e fondonan ku nos a hinka huntu aden i tambe yega na un akuerdo di koperashon nobo den futuro pa mira kon nos por tene Hulanda tambe envolví no nesesariamente finansieramente pero sí den e checks and balances ku nos kier garantisá pa FDA. FDA a funciona hopi bon cu e cooperacion den Reino aki y nos ta mira cu e tarea pa gobierno y tur esnan envolvi den FDA lo ta pa e siguiente añanan haña recursonan nobo pa por keda inverti den FDA, pa FDA por keda inverti tambe den proyectonan duradero pa pais Aruba. Ja, we hebben het, het programma voor het FDA wat geactualiseerd, wat bijgesteld. Met de bedoeling dat we de komende jaren op een aantal terreinen die van belang zijn voor de ontwikkeling in Aruba samen proberen dat te bespoedigen. En dat is zowel op het gebied van verduurzaming, onderwijs, jeugdbeleid, sociaal beleid. Daar werken we goed op samen. Oh, Aruba is heel goed bezig en we werken ook heel goed samen met Aruba. En de bedoeling is om het leven van mensen uiteindelijk beter te maken. En daar dragen we in dit FDA-programma ook het nodige aan bij. Minister Plasterk a indica cu mi ta kere cu e ta satisfecho cu esey. Naturalmente Minister President di Aruba tambe ta satisfecho cu e progreso. Nos tur si ta di opinion cu e plan e plan cu nos tini pa ehecuta ta un plan hopi ambicioso. Dus p'esey tambe nos mester tin e tipo di reunionnan aki dos biaha pa aña pa asina nos por percura cu nos ta yega nos metanan na ora y cu e calidad rekeri. Por si acaso nos no yega of nos no cumpli cu cierto aspecto di nos plannan, pa via cu e frecuencia di e reunionnan aki ta cada seis luna, nos tin tempo tambe pa ahusta nos plannan y asina tog percura pa nos yega e meta final. Hulanda a keda hopi contento cu e relatonan cu nan haya di FDA, e avancenan di tur e proyectonan importante cu nos a ehecuta na Aruba durante e ultimo añanan, especialmente e proyectonan cu ta tin un impacto grandi den e calidad di e producto Aruba, den renovacion di centro di ciudad, renovacion di barionan, tur ta proyectonan cu a duna un contribucion hopi grandi na fortifica Aruba su posicion di competencia den region y mehora e calidad di bida di nos conciudadanonan.